Nag-dismount na sa ano. Ay, recrap! Okay, ina mo ito. Bossy ah. Galawin yung Cheater lang, bro. cheater. Pressure itong healer na to ah. Ay, defensive! Biglo. Defensive! Patay si Pulit na. Here comes. Okay nyo lang yan, bobo. Alam ng lalaban. Papalag pa. Ayaw mag-regroup. Bobo mo naman, pre. Ito. Ikot. Tangina, Ala, ikot kami, ah. Gandigan layo. Kunin nyo, guys. Kunin nyo. Defensive. Pero Defensive. Ano sa defensive nyo? Ay, nakakaya. Hindi. I-regroup mo muna, pre. Gigan. Ma-engage sila. Pare. Ito nga pare. Kamis. Gagin, cancel ako. Oy pare. Guys, east, hard east. O, game na. Hard east. Come north na. Ay na ako dito. Walk no north. Looking sila. Sige, na-dep ko. Walk in nyo. GA ko na, Walk in nyo. Walk in na. Lapit na. Walk in nyo, guys. Walk in na, mag-engage na. Oy, 3, 2, 1. Dito Patayin sa nyo na crown. yan, patayin nyo na. drop is na. Tumatakbo. Wait. Oy, spread. Spread na, spread. Huwag yung overflow. Yun lang. Sa likod ito sa... Heal. May-engaging na sila. Engaging Rep, na. may icon dito sa likod ng rep ah. Hold down na. Hold down likod ng rep. Ayan na. Yan na. Defensive. Walk in again. Ready. 3, 2, 1. Dito sa crown. Ano yung blood letter na yun? Patay mo Patay yung yung blood color. letter. Eto. Patay na. Yung color nila. Spread mo na ulit, Lord. Looking na sila ulit. Spread na ulit, Lord. Sikip. Teka lang, kakampin nila yung po, ano? Yung aspect gagi layuan mo. North. Ikot muna tayo. Sa aspect ng rep. Dito sa aspect ng rep. Ito ba dun? Hila ko, pahil. Thank you. Stop po. Nag-engage na. Ayun bro. Malalim mo. North lang muna. Kung malalim rep, meron. North lang muna. Sakit ng ano. Pahila ko. Utang ina. Walk west. Makinig mo na sa crown. West. Talaga ko, gago. West. Oh, Ginagawa niyo. Spread muna. Sige, dyan lang kayo sa aspect. Sige, baka harangan ko sila dito sa aspect. Sige, ready this tayo. 3, 2, 1. Dito sa crown. GA na GA. Wait lang na, GA. O ba, pakulit. Sige, pakulit. Ingat sa aspect ah. Aspect gago. Pakulit. Ito black ko. Ito. Huliin niya no. North. Patay si Eman. Dead si Eman. Masyado malalim. Lalim mo naman, pre. Pegan sa aspect pre. Back mo na. Ito black. Ito. Ay, ang lalalim niyo naman, pre. Come west. Kalma ng rep. Palayo mo sa aspect ng rep. ng iba eh. Alam na, di-dismount na. Putang ay sumusugod pa rin, hindi nag-regroup. Huliin niyo Oh, po. guys, wag magkuan. Focus sa inaharap. Kaya natin to. Spread lang. Sige, wala pa akong giga. Okay, walk west nyo muna. Walk west nyo lang muna. Walk west nyo lang Nakapartida ako, wala akong food. Northwest. Sige, northwest nyo, pre. Northwest nyo lang muna. Huwag kayo maglalim, guys, ha. Huwag kayo maglalalim, ha. Sige. Adobo. Baka may minsan, ha. Gagi, naiiwan ako. Hop! At puta naman. Oh, jump. Oh, gear. Patay. Nahuli ako. Tumalon pa ako, engage pala yun. In 2, in 1, Naloko. dito sa crown. Spread. Lagi cheater lang. Mga nasa, ano, malaki. Ay. Looking sila ulit. Locking na yan, ha. Na-stop ko. Sige, na-stop ko. Walking nyo. Walk in na. Roll nyo. Walk in na. Double 3, then 2, then 1, dito sa crown. Then roll nyo, walking nyo. Patayin nyo. Go ahead. Oh, spread. Login sila ulit. Spread muna. Locking na yan.
spread, find the crown, spread lang muna. Find the crown, Kanino? yung caller, Kalmad, caller nila ah. Looking na sila, hindi din na. Oh, ayan, na-stop ko, walking na kayo, walking nyo ulit. Patay ako. Putang ina, patay pa. Patay si Ismael. Walking nyo, ready on time, 3, 2, and 1. Dito sa akin, 3, 2, 1. Dito sa the front. Nice. Spread. Kill mo, Jackal. Come north. Spread. Come north. Come north. Ay. Come north na, north. Lugi tayo dyan, ah. North na lang. Ayun na, looking sila. Na-stop ko, kaya-engage na. Looking sila. Yan, nag-engage na, defensive na. Huwag kayong matas. 3, and 2, and 1. Sa akin. Sa crown. 3, 2, 1. Dito sa crown. Oh, spread. Push na north. Spread. Push na north. Mamamatay na caller, oh. Push na north. Mamamatay na. Push na north. Spread. Push na east. Oh, wag na. Back west. West lang muna, west lang muna. Death Getter lang nakapatay sa akin. Ah. Di, out na. Out ko ba? Mamatay ba Like kanino? Uy, gago boy ako.